E' un'altra cosa! Voi lo so butti! Ma si è dapputa la cuore! Anche la cuore! E' un po' buono! E' un po' buono! Oh! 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 Oh ma è meglio eh eh! Aspetta! Piano! Vammo lì! Con te, perci? E' quella che me andrà? Slave, sabe, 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 sabe... Se te piace, ha vincato un bondage, e modo teno a piaccia, ha vincato un bondage, se te piace, se te una data da brigata e me vai tirare di me. Ma che cazzo mi chiamava sta coppa da poca? A me Lenza mi chiamava E voglio sentere bello suavemente C'era una volta bello, bello un bar Io vince con cittina e c'era me con pari Mi schiava e bini Che robore io Stai chiedendo da brigare C'era me con pari Se a te piace Ressame E tu piace bello salsiccello Questa è che tu vengono un nodo. Questa è che tu vengono un nodo. Chiangli gusta ma brilla? Chiangli a chi è di gusta? Mi riesco a graveste a te.